atamba dinina ku ata kinina set anai yalamana kan ille biyya dasini biyya dabi dinitu ille Amerika kinyane oba annoye iki inu kinyane ata timana helanti orthodox ingida ku ato sen khayyo helanti pent ingida ku ato sen khayyo helanti mekkane yesus ingida ku ato sen khayyo asiginya leka ya jaga kadaga okoyo waga apada asinya leka ya jangare bito khonskar begini ong atam patinina yeragin yera otong are bita kari yerta irremonte ikate taut ma otong are bita kari ulfesiamme kawanin ne kati ngari kari ulfesiamme irra paga ba yemonte ulfenen wa kate tanjo mana mal kakadaga okoyo waga apada mana fur yerare bite fur gina tong adam badin niger yesus khatta hare bite qarb diaye ada badi sagam mere ga ada badin ikisha qabinga gina ata nu padin ne gini ata sin khanno bite padin niga kamman niga nu usame ga qarkas sin qabi ko pakarafi ketumi ka fanni shinga ishi hawli ozoy kama mana ko de yere bita malla mana ko de irre monte ya paga ba yimana ko diay kadetta ammish irre ya ulfena ku tara jaire inu malla gidet inu malla jere hannom majera odongara bita karan dasaqen niga wa pakara din yerri kiki orro kiki gamman ni yerri dartan khasasine aka irre apa ka ba irre ulfena kut tapaye gitu mati si abnadi odong wengelan ni ken yerri kiki ne mana orara ulubne chakai da won insado mana mal orara ulubne mana orara ulubne inseta mana an insado orara ki kara insado dawrine ati ko bishi feyya iga ulfena irre wa paga bakabta tilese mo wangi kidaya wanga paraga ko yo waga kakara nu di hamma ata repite ipatan way mulo dipat di sengara karakan lu pita amana akiseta angop annu girre kwame ta kallanu re apaga baye apa tota geraran tanginin irre monte git silezi are pita marangon impatin naga oton jera puno gini jeros punun uban are pita kar ngawa pakaratin jeri irre akang apa ka ba we abun digari otong are karay kulay sakit are nambita akiseta inna ngara karagalan otong are karaketa ga jatang pursanta irre monte ku gal tugutti inere kiseta ma irre pakala tumutotan gitu mugararantan gitu mupakanjo irre ye aga salale meta irre pakala tu gide irre nam kanu mana kon are bita ar mulfi sama ulfi ngar karakte araring idimeta ku takala dangi aire monta malla kayna mana kon ya bana ko konsan chalom gotta challo tabaraku